Тахана дӀавижа цӀена мотт болуша, тӀаккха массо а агӀор тӀедогӀа, когадогӀа цхьаьна оьцуша, хаза нехан санна дика лелош бу хӀокху болу мутаӀелимаш. Къуръан цхьа шеко яц, Дала Къуръан чохь ма-аллара, Къуръан АллахӀ Дала ша хаьржинчу нахана бен луш дац аьлла иза, тӀаккха бусалба стагана сийлалла хила тоьаш дара иза. ТӀаккха пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», аьлла, шух уггар гӀоле верг Къуръан шена Ӏама а дина, нахана дӀахьоьхуш верг ву аьлла. ТӀаккха цул а йоккха сийлалла яц бусалба стагана цхьа а. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан ахӀлу дойла вай. ТӀаккха суна Къуръан мел коьрта хета аьлча, суна сайн дахар куц ца хӀоттало Къуръан доцуш тахана. Къуръан доцуш муха вехар вара те, хан муха хир яра те, муха Ӏелур вара те, кху динех тенах самукъадер дара те олий хеташ хуьлу суна ойла. ТӀаккха АллахӀ Далла хастам бо, АллахӀ Дала Къуръанна юкъа нисварна, тӀаккха Къуръанна ахӀлу болчу нахана юкъа нисварна.